ntawm no na, ntawm no ib lub chaw looj mem loj zoo heev na. Saum no yog lub roob av tus tus na. Ces laug los peb theem mam los mus sau rau lub chaw na. Lub chaw nyob rau ntawm cov nyom, cov tauj daj daj ntawm no na. Lub chaw nyob cov tauj daj daj ntawm no na, ces xub ntiag yog lub loos tiaj liaj tej loj dav heev na. Ces saum no ces laug los peb theem na. Ib theem ces theem ntsuab ntsuab ntawm no, ib theem ces theem saum no, ces ib ob peb, ces mam laug los mus rau ntawm lub chaw no no na. Twb nce mus saib lawm na, ntawm lub chaw ntawm cov tauj daj daj no ces ib lub pov kheej kheej na, ntawm lawv lub qaum tsev no na. Zoo heev lub chaw no. Yog lub looj mem chaw loj heev thiab na. Ntawm no na, ua lub roob av tus tus loj loj zoo txhawb tom qab ces laug ib theem ob theem mus rau qhov no na, ces tom qab peb theem ces nws ntws, laug ntws los qhov no ces ua ib lub pov kheej kheej li no na, li qhov pom no na. Kheej kheej li no. Ces lub chaw poob rau lub pov kheej no na. No yog ib lub chaw loj heev thiab na qhov no na. Ces sab laug, sab laug nws twb puag los li no. Ces tom no mas yog qev zog tab sis mas nws puag ib lub loj loj siab siab rau sab tim no na, tab sis mas tsaus huab tsis pom zoo xwb. Ces xub ntiag ces tej zaum yuav mus rau qhov no na. Ces sab xis no kuj qab ces sab xis puag los mus, puag los mus li no. Ces sawv ib lub ntseg tom no. Ces ntoo thaiv thaiv tej os, ces tsis paub tias yog ka ne tim no puas muaj roob sawv li cas na. Ho qhov no mas xub ntiag ces nws ua loos tiaj, muaj dej loj tej los mus na, ces tsis paub tias ob peb txheej ob peb txheej no tim no es nws ho puas muaj cov sawv kom loj siab los yog ntseg nyob tim no no na. Qhov no ces liaj, liaj tiaj tus loj dav heev thiab na. No yog ib lub pov kheej kheej na. Lawv ua teb lawv twb ua thais ua kab li lawv cog qos ntoo tej ntawd na, tab sis mas cov no av pob zeb xwb na, av pob zeb li no xwb ces ntshe tsis tshua zoo heev na, ua qoob loo ntawd tsis tshua zoo. Pem no twb tseem muaj cov qub qos ntoo pem no na.